Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami akan mempresentasikan hasil inovasi perancangan mesin yang telah kami buat. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Jamal Dermawan Tanjung dengan NIM 180670009 dengan anggota kelompok Fitra Yuda Rahman NIM 180670007. Dosen pembimbing Bapak Hendri Nurdin MT selaku dosen mata kuliah Mesin Teknologi Terapan. Pada inovasi perancang mesin ini kami merancang yaitu mesin pembelah pinang dengan desain yang telah tergambar di sini. Latar belakang kami untuk merancang mesin ini awalnya bermula dari belum optimalnya pengolahan tanaman perkebunan buah pinang yang merupakan salah satu tanaman perkebunan cukup besar di daerah Padang di Pariaman. Karena di sini masyarakat masih menggunakan parang atau pisau sehingga kurang efektif dan efisien terhadap produksi buah pinang. Jadi di sini kami ingin merancang sebuah inovasi perancang mesin pengumpas kulit buah pinang didasari oleh ide kelompok yang membuat satu mesin yang berguna untuk para petani yang memiliki perkebunan buah pinang di daerah Pariaman. Karena pada proses pengupas kulit buah pinang ini masih dilakukan dengan menurut kelompok masih sangat tidak efisien dan memakan waktu yang lama. Oleh karena itu dibutuhkan alat sederhana yang dapat memudahkan pekerjaan masyarakat dalam mengupas buah pinang. Tujuan khusus pembuatan mesin pengupas kulit pinang. Yang pertama yaitu untuk mendapatkan hasil produksi yang maksimal serta efektif, ramah lingkungan, dan mempermudah masyarakat dalam mengupas kulit buah pinang kering. Selanjutnya yaitu dapat menghitung komponen utama dalam pembuatan mesin pengupas kulit buah pinang kering sehingga sesuai dengan perencanaan. Selanjutnya yaitu prinsip kerja pada mesin pengupas kulit buah pinang. Pada biji pinang dimasukkan ke dalam hopper yang terdapat pada bagian atas mesin. Karena pengaruh gravitasi, pinang akan jatuh dengan sendirinya ke mata pisau yang terpasang pada dua poros yang berfungsi sebagai pengupas. Poros digerakkan ke sabuk F-belt sebagai perpindahan daya. Terdapat juga sebuah pemisah yang terpasang di bawah poros mata pisau yang berfungsi untuk memisahkan antara kulit dan isi pinang. Pinang akan jatuh melewati pemisah tersebut dan masuk pada tempat penampungan, dan kulit pinang akan keluar melalui celah samping mesin pengupas pinang. Selanjutnya itu alat dan bahan. Alat dan bahan pertama yaitu mesin gerinda potong yang berfungsi untuk memotong besi untuk pembuatan rangka. Yang kedua itu mesin gerinda tangan. Di sini berfungsi untuk proses pemotongan pembuatan hopper, casing, saluran keluar, dan juga merapikan permukaan yang dilas. Yang ketiga itu alat ukur. Alat ukur untuk proses pengukuran dimensi dari setiap komponen mesin yang akan dikerjakan. Yang keempat itu mesin bor tangan untuk proses pengoporan, pada rangka untuk pemasangan baut. Selanjutnya itu las untuk menyambungkan bagian-bagian rangka untuk didudukan komponen mesin pengupas kulit buah pinang. Selanjutnya itu mesin bubut. Mesin bubut untuk pembuatan proses pada mesin pengupas kulit buah pinang yang kering.
Baik, penjelasan selanjutnya akan disampaikan oleh Fitra Lidah Rahman. Melanjutkan penyampaian atau penjelasan dari teman saya yang sebelumnya, yaitu Jamal. Ya, langsung saja ke materi yang akan saya jelaskan, yaitu proses perancangan mesin pengupas kulit buah pinang. Untuk proses pembuatan mesin pengupas kulit buah pinang kering adalah yang pertama, yaitu pembuatan rangka. Dalam pembuatan rangka akan dibuat dari besi profil U. Alat yang digunakan adalah mesin las dan gerinda. Kedua, itu pembuatan poros. Dalam pembuatan poros akan dibuat dari besi SC35 dan alat yang digunakan adalah gerinda potong dan bubut. Dan yang ketiga, itu pembuatan mata pisau. Dalam pembuatan mata pisau akan dibuat dari besi gepeng SC35 dan alat yang digunakan adalah gerinda. Dan proses yang keempat, yaitu pembuatan hopper. Dalam pembuatan hopper akan dibuat dari besi plat ST37 dan alat yang digunakan adalah gerinda dan mesin las. Dan proses yang keempat, itu pembuatan casing. Dalam pembuatan casing, material yang digunakan besi plat ST37 dan alat yang digunakan yaitu gerinda dan mesin las. Yang selanjutnya, itu yang terakhir, itu pembuatan saluran keluar. Dalam pembuatan saluran keluar, material yang digunakan adalah besi plat ST37 dan alat yang digunakan adalah gerinda dan las. Nah, selanjutnya itu proses perakitan mesin pengupas kulit buah pinang. Yang pertama, itu prosesnya adalah mempersiapkan alat dan perlengkapan kerja. Nah, yang kedua, itu mempersiapkan gambar kerja. Yang ketiga, proses pemasangan batalan, poros atau mata pisau, motor listrik, puli dan sabuk. Dan proses yang keempat, yaitu proses pemasangan casing sebagai penutup komponen atau penahan buah pinang agar tidak jatuh pada poros pengupas. Nah, proses yang terakhir yaitu proses pemasangan saluran keluar, di mana biji pinang yang sudah terkupas dari kulitnya tidak terjadi penumpukan. Mungkin hanya itu penjelasan dari kelompok kami, dan kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.